Hello everyone, welcome back to the channel and good morning to all. Hinkhe tini hinkha khe belai no norokni bagwi news. Maba tini ang norokni bagwi rignai collection tubui phaikha kwbangma, norokbo nukmankha na ani bwskango rignai kwbangma. Hinkhe ang tini norokno kaisa kaisa khe to ang phuruknani chaitongnai, je mansak ang norokno phuruknai, haiphano obo aswk rignai kwbangma hinkhe abo aswk possible ya je ang norokno aswk kwbangma phurugwi manani. Aboni bagwi ang norokno description box o ani WhatsApp number ri rinai, norok oro nangkha hinkhe ang bai contact khai mano rignaini bagwi. So, hinkhe norokno ang tabuk kaisa kaisa khe phuruknani no nai tongo. Hinkhe kwbangma aswk khe naithotok, tamni hinba chwng bwskango Durga Puja bo phai tongo, hinkhe aboni bagwi chwng kisa misa offer rinai. Abono je paina muchungnai rok norok contact khai mano, paidi taratari khe, dati dati khe paidi. Tamni hinba bo puja rok phai tongo, hinkhe jotono naithotok khe kanwi beraina muchungya diba norok, hinkha hinkhe aboni bagwi iko tabuk hinkhe chwng phuruknani bwkhak teno thangwi tongo. Abo hinkhe first one rignai aswk khe naithokma, hinkhe pura color combination khaijak, but ang bwthaini bumung maya. Hinkhe norok nada naithokjak kha comment box o comment khai sadi. Iko naidi oro blue, hinkha hinkhe tai maroon, hinkhe pink rok rijak. Mo hinkhe rignai o je first o phurukmani mo hinkhe bini ri kututa set, hinkhe mo hinkha hinkhe rignai. So second one hinkha hinkhe mo hinkhe iko naidi. Oro bo aswk khe naithok color combination, oro bo bwthai rijak white color, hinkhe abo to rignai saching phurukha. Mo hinkha hinkhe bini ri kutu aswk khe naithok, first bo kotor ye, tai tangmani bo yaphai kaham, ekdom milik ta, pura kuno gudrak mudrak kwrwi, ekdom milik khe takjak. Hinkhe mo hinkha hinkhe iko naidi, mo bo pura full body o no bwthai rijak, naithok ekdom, yaphai rok kaham milik khe takjak. Ang khe to naithokjakmani, norok bo naithokjak tongkha hinkhe dati dati comment khaidi, tai dati dati paidi. Hinkhe mo hinkhe bini ri kutu, so mo hinkha hinkhe iko bini rignai, rignai bo aswk khe naithok, pura tangwi naithoya tongnai ba color bai matching khe takjak. So mo to belai no common rignai, nabo naithokjago ang khe to. Riyang rokni rignai green rijak, yang naidi iko yellow hinkhe green hinkhe pink khai bwthai rijak, aswk khe naithogo rignai mukthango, mane reality o hinkhe tei naithogo mo khe rignai bini. So mo se naigra di ekdom pura bwthai ekdom kwbangma khe rijak black ba pink khaiwi, hinkhe bini border to pink, hinkhe bwthai hinkhe to same same no rijak, but ang bwthaini bumung rok khe aswk maya do, je norok mannai comment khai sadi. Mo hinkhe bini rignai, obo bo black tola o, hinkhe bini border hinkha hinkhe pink rijak. Mo belai naithok sukha. So next one hinkha hinkhe iko blue hinkhe tai rani color nwng na bo. Hinkhe obo bo bwthai kinar kinar simi kisa kotor kotor khe rijak, hinkhe kwcharo hinkha hinkhe chikon chikon khe dot dot khe rijak. Mo bo naithok sukha. So tai kaisa hinkha hinkhe mo hinkhe full pink no, hinkha hinkhe bini bwthai o hinkha hinkhe jori rijak tai hinkhe white color bai khe ta. Obo naithok sukha, mo hinkhe bini ri kutu, ri kutu bo aswk khe first kotor, hinkhe lokma rok bo aswk khe kolokma, belai no naithok jago. Ang hinkhe aswk rignai chikon rok naithok jaya do, kisa kotor no naithok jago, khom khom wngwi tongo ta. Mo hinkhe to belai no common rignai mo bo Tripuri rokni green, white tai yellow rok khai abo combination color ta. Naithogo mar kheno, ang bo naithokjak sugo mono mar kheno. Oboni color bo belai no kwbangma tongo, hinkhe norok je hamjakmani twi no color rwi mano, hinkhe mo hinkhe risa, risa rok nang tongkhe bo norok sadi. So hambai jotono, tai norok ano contact khaidi, WhatsApp number ri rinai. Hambai jotono no, bye bye.